Saat rindu ini memuncak, aku hanya bisa mengingat bahwa cintamu tak pernah menjadi milikku. Setiap kali aku merindukanmu, aku harus mengingatkan diri bahwa hatimu tak pernah memilihku. Rindu ini mengalir deras, namun kenyataan bahwa kamu tak mencintaiku lebih tajam dari air mata. Aku selalu merindukanmu, meski tahu di hatimu tak ada ruang untukku. Saat kenangan tentangmu hadir, aku kembali sadar bahwa aku hanya hidup dalam bayanganku sendiri. Ketika rinduku ingin menyapa, aku harus ingat bahwa kamu tak pernah menunggu. Aku menyimpan rindu ini dalam diam karena tahu bahwa kamu tak pernah peduli. Setiap rasa rindu menghangatkan hati, hanya untuk dihancurkan oleh kenyataan bahwa aku bukan pilihanmu.